le bangata haholo. Re lumeleng ho kena ka sinemegle. Oh, holokile. Le ka feta. Hurre! Ke te long re ka shebella filimi, me rashatse monate. Di Maltesers le fanta tseo ke di ratang haholo, ke a di rata. Di M&M's, ke a di rata. Ke rata di poko tsa marmalade. Oho, banana. Le keke la senya cinema shwalo. Mike molebedi o tla makalaha bona cena. Oho, she. Rehlo ka ho bua. Swang mona. Emong, swang. Oh! Oho, le halefisitse Mike. Kanneta keke ale lumela ho kena mona hape. Ha hona dijo le di sweet. Ke molao o muchao. Dumela, tekete ya ka kena? Di marshmallow. Le khale, sena seke ke sa kgonega. Mpehela di sweet, me jwale o ka kena. O mobe haholo. Ha se taba e kgolo. Hey, No. Emma, o keke waya di filimi ngonkile di sweet. Mo jwetse Frank. Oho, na ke yena se bapadise ka selong sa filimi? Oho, ntshwarele. Ehlile o ka kena. Ehlile? Le nna ke batla jwalo. Empa ke etsa jwang? Hantle! Ke tlo iphetola sebapadi sa bobedi. Enid! Hey, o keke wa ba le di sweet ka sinemeng. Ke mong wa di bapaditse ka selong. Ntumele ke fete. Wow, se bapadise se ngape. Huh? Oho! Ke mang eo jwale. Le bua ka mang. Ntumeleng ke fete. Molato ke eng? Ke hobaneng ha o apere jwalo ka nna? Ke nna sebapadi sa nnete. Tjhe, ke nna sebapadi sa nnete. Ha ke utlwisise letho empa ho thabisa haholo. Okay. Tlo, John. Tlo, Mona. Holokile. Mo fumatsana Enid. Ke bolela wa se wena Enid wa nnete. O wa bohata. Ha? Ke o jwetsitse. Hey. Sena se betere. Hantle, ke tlo shebella filimi. Ke a leboha. Tekete ya kae? Oho, ke ena. Ke botle ba mofuta ofe bona. Dumela. Nang ka feta? Ke a leboha. Tikete ya ka kena. Emma, o keke wa kena o nkile di marshmallow. Di sweet ha di dumelwa. Mohlomong, o tla fetola moopolo? Ntshwarele, sena ha se sebetse o nna. Eng? Ke se ke loketse ho lefa. Na wa dumela? Oho. Onko bokanela. Holokile, ke tla o fa marshmallow e le nngwe. Emma, ha ke hloke e le nngwe. Ha ke hloke letho, ke tla e shebella ke sa je. Matter with you? Ka nnete? Ke hloka o tla ka leano le itseng. Emma, ke tla ba moshwasi wa ditlhapi. Ke pheto, ho monate haholo. Re se ke ra lebala ka thupa ya ho tshwasa ditlhapi. Emma, tekete ya hao e kae? Oh, come on. Oho, na ehlile o e lahletse? Tjhe, ke ena. Holokile tsamaya. Hurre, ke fetile. Oho, morwetsana e motle haufi le nna. Dumela mo. Dumela, nanka waka? O itsa eng? O seke wa nkatamela. Oho, ke a tseba. Ke hloka di marshmallow tse tshwang ka lebokoseng la molebedi. Jwale morwetsana e motle o tla mpha nomoro ya hae. Ho sebelitse. Oh my god. Oho, na wa e rata? Ke thabile haholo. Dumela, ke nna Britney Bunn. Na o na le seng ka senwang? Ke tlo le leng le tlabe le lokile. Emma, nyane. Ke eng sena?
Chupa ya moshwasi wa ditlapi? Hantle, o bonahala o na le botlolo e boima ya Coke. E maanyane? Oh my God. Eng. Oho, hase Coke. Ke maswabi. Motswantle. Monsen kaputlako. Ho etsa hala eng? Che. Ho betere aholo ka tsela ena. Hantle tekete, ketlo leleng le lokile, empa ketla mea hola kloba. Udi ya hao e kholo aholo. O kanna wa jara di sweet ka hoyona. Aha! Ke bona tsokhle. Et lise mona. Oho, che! Emma, sena se te bile. Empa ke a tseba hore na ke etse eng. Ke na le mohopolo. Ke tlo e bula mme ke e tshele hodima tafole. Jwale re nka dithupa tsa patsi mme re tsenya di-marshmallow ho tsona. Sheba, ke le sapo ka nnete. Ke hloka ho e patela tlasa baki ya ka. Ha re yeng re bone hore na leano lena la bophelo le a sebetsa. Dumela molebedi, tekete ya ka ke ena. Ke hloka ho hlahloba bakeng sa di-sweet. Ke tshepa hore a ke a hlokomela hle. Oh, o na le masapo a mabedi? Ke wa mofuta o ikgethang haholo. O bele letsatsi le monate. Wow. Ho sebelitse? Jwale nka shpela filimi mme ka natefelwa ke di-marshmallow tsaka. Monate. Ke thabile haholo. Wow! Kate, sheba sena. Na o le sapo? Ho a makatsa. Tekete ao, o monate. Jwale ke tla o hlahloba bakeng sa di-sweet. O hlakile tsokhle, o ka nna wa feta. Natefelwa, ya hlahlamang. Ngwana, o keke wa ya sinemeng o nkile di-Skittles. At least mona me, ntshwarele, ena ke melao. Sena ke di-candy tsaka. Oho, le rata olo. O lokile. O ka nna wa feta, empa o seke wa o letsa fela. Ke hloka mofiri kaofela jwale. Che, sena se keke sa etsahala. Jwale ke tla kala ho hweletsa. Oho, ditsebe tsaka. Na o kgotsofetse modemona e monyane. Oho. Dumela. Oho, di-Cheetos tsaka di wetse fatshe. Ke hloka ho di pata pele molebedi a hlokomela. Oho, ke lokela ho tla ka eng? Dumela, tekete ya ka ke ena. Ngwana e mong hape, o na le di-Cheetos. Jwale ke tla kala ho hweletsa. Che, ke tla kenya di-headphone tsaka. Ha ke utlwe letho. Balebedi, tlong mona. Che, le gale, ntlohele ke le mong. Ke tla o fa di-Cheetos. Nka mamela mino, mme hona le molao o motjha. Wow, morwetsane wa e monya le boko se losloklela di-sweet. Ke tla arolelana le mong. Tse ding ke tsena bakeng sa hao. Ke rata di-M&M. Oho, akabola. Oho, sena se monate haholo. Ke thabile haholo. O ka nna wa feta. Mofiri o boima hakakang. Ke nkile dintho tse ngata haholo tse monate. Na o bone melao? Ke tla tlameha ho nka tsokhle. Emma! Che! Tsena ke dintho tsa ka tsokhle tse monate. Oh, hletshe. O nka tsokhle. Ke dintho tseo ke di ratang haholo. Nka ya sinemeng jwale. Come on! Ke a leboha, empa o tshwane ntle le di-sweet. Dumela, ke tlile sinemeng. O na le letsoho la motho wa nnete hodima letla la hao. Ke
ntho e tshosang hakakang. Oho, potla ha o sena motho haufi. Jwale nka natefelwa ke dintho tse ding tse monate. Ha ona motho ya shebe. Che. Dumela. Ke nahle. Di sweet din tebeletse. Tsamaya. Hantle. Ha re kaleng ka di Skittles. Monate. Hantle. Jwale nka ya. Letso lena le entswe ka mastic e monate. Ew! Ya letsoho! Wow! Ngikudla ke sa phela hantle. Ke letso le monate fila. Hantle, ntho ena eo hopotsa ho ingolisa tlasa kanale. Ho na le di-video tse ka bolang mo